John kapi kasang 9 tuizat 19 to 31 eina tangda. 19. Haptawui khare thang ngazin sākhangathabingna Jihudiwui akhavābingli khangacheewui vang khamong rarhailaga kazip pamsai. Chili Jishu athumwui ngachaili rānganingda hānga, "Nathumli chingri hairanu." 20. Laga awui pāng mayā eina ari chithei, sākhangathabing chi Proholi theilaga khamathānna pemhaowa. 21. Chieina Jishuna hāngluishita, "Nathumli chingri hairanu, Ishāvāna ili kashirā thāda ina nathumli kashivātna." 22. Chiwui thili Jishuna athumli kakharorda hānga, "Manglā Kathara chi khuilu." 23. Nathumna kachikathāwui morei pheomi akha athumli pheomihaira, nathumna mapheomi akha athumli mapheomithura. 24. Jishuna kharā chitharan Thomas ngashira kaho sākhangatha chi maleisāmana. 25. Chieina khangateibingna, "Ithum Proholi theihaira," da hānga. Kha Thomasna hānga, "Awui pāng mayāwui yotpi chon imik eina matheiranglakha kala yotpi khamāli ipāng mareng eina masāzāranglakha ali ipāng eina makhamāzāranglakha i mashitsangmara." 26. Hapta akha sānglaga kazipluishita, kala Thomasla chili zanga. Khamong rarser kahaina kha Jishu athumwui ngachaili rānganingda hānga, "Nathumli chingri hairanu." 27. Kala Thomasli hānga, "Napāng mareng hili parlu, kala ipāngli yanglu. Napāng kating rāda iwui arili khamā yanglu. Ning khamong masālu, kha shitsanglu." 28. Thomasna ngahānkai, "Iwui Proho, iwui Vare." 29. Jishuna ali hānga, "Ili theihaoda ara nana shitkasangla? Mik eina matheila shitkasanga athumli sokhami ngasāranu." 30. Jishuna sākhangathabingwui mangāli matakhak kahai ot khangatei kachungkha sāi, kha hili makapiserhaimana. 31. Kha Jishu hi Varewui naomayara Messiah lāka da nathumna shitsang khavaiwui vang kala nathumwui shitkasang chieina kharing samphang khavai hi kapi kahaina. John chapter 20, verses 19 to 31. Amen. Jishu kathā ngasotnao Proho maleimana. Ngasotnao sālala Jishuna phāmei. Proho sālala Jishu kathā hi maleimana. Ali ithumna kayākha chakshida sāsālala, chipat sālala, Jishuva ithumli leishishona. Mikumova nana ili chakshida sāakha, iwui ning hi khāda nali mapheomirarmana. Kha Jishuva ithumna ali chakshida sālala, ithumli pheomi, kala ithumli pharāshona. Awui sākhangathabing ali tukhui kahai atam tharan chili, awui eina yamhaowa. A krush li leida khalei atam tharan chili, ali rālaga khayangla maleimana. Preinaobing, shanaobing mangna rākhayang. Chieina John sākhangathapa china khaleina. Kha khangatei yaronnao katongkha awui eina yamhaowa. Peternala ali kathumshida mamayāmana, kahathaowa. Thomasnala, na thikha, nawui kathi apamli ithumla vālaga thira kaji eina chipa kahāng eina tangdala shimānhaowa. Jishuva athumna chithāsai jilala athumli mamalaimana. Thikahai thihailaga ringluilaga athumli pharāfui. Zingkum 2000wui mangāli Jishu Khrista hi thikahaina, ringluihaira. Ithumna Easter Sunday kajida ringlui, ringlui kaji laa sāi, a ringluihaira kaji ithum mathāna. Kha Easter Sunday ngathor chi a ringluihaira kaji pao chi Maryna ungmikahai thili, awui sākhangathabing chiya ringluihaira da khamathān maningla, kha athumwui room chili shimli khamong shungkhamhailaga pamhaowa. Mi ringhaira jihaiakha room li kasā eina pamla? Ringhaira jiakha khamathā pao dala? Thihaira jiakha, shimānhaira jiakha room li pamlaga chap pam, seihā sāpam dala? Kha ringhaira jiakha khisāda room li khamong takhailaga kapam khala? Nawui ngasotnao, nawui nao shimānhaira da phāphālaga Vivek Nagar li zatdalei jiakha nawui kapam shimli na pamrala? Ngalāngda nawui shim chi chuklolaga, chiholaga Vivek Nagar li vāra, vāphāra. Jishu ringhaira jihailaga room li, athumwui room li khamong takhailaga pam hi maram leida leira. Kaja khimai eina Jishuli samphangkida? Jishuli athumna hiyākha chipathailaga, ringkahai Jishuli samphanglaga khi hāngvara? Athumna yongthuikahai, yamthuikahai chi khi eina athum justify sāvara? Chiwui vang eina maram akha sāda shimli khamong takhailaga athumwui kapamna. Jishuli masamphangleng chi athumwui maiyo zāhaola. Kha Jishu hiya kaphā ngasotnao, kaphā Proho sāhaokida, ali yorzāsai jilala, awui sākhangatheina ali yorzāsai jilala, awui sākhangathabingli ana rāphai. Chikathā ngasotnao Prohona ithumna khorumda khalei hi. Awui sākhangathabing china ithum yonhaira da mahāngranglakha, Jishuna pheomikahaina wo. Ithum mikumowa rida yonhaira hānglu, chiwui thili ina pheomira kajina da. Kha sākhangathabingna ithum yonhaira kaji mahāngranglakha, Jishuva pheomilakha athumli phārāda khaleina. Athumna ngathumpamda khalei shim chili phārāda khaleina. Awui leikashi phākharā hiya khamong toktak kahai chieina tangdala makhamrarmana. Khamong takhaisai jilala, chabi sanghaisai jilala, Jishuva rāzanga, awui leikashi china marnahaida rāzanga. Kala rāzanglaga sākhangathabing chili ana, nawui morei chi hithāda chang, nana hithāda chang, hithāda chang da marāhāngmana. Kha awui tui khare pa chiya, nathumli chingri hairanu da rāhānga. Kala Manglā Katharawui khaksui chi athumli mi. Pentecost marāranglakha, Manglā Katharawui pangshap chiya Jishuna awui Manglā Katharali mikahaina. Pentecost thang chiliya mi chungmeida khamina. Sākhangathabing, ning thengkahaibing, ning manglā shimānkahaibing, shitkasang shimānkahaibing chili Jishu Khristana rālaga awui manglā chi heirormiya. Ezekielwuilila thengkahai arukwuibing chi manglāwui khaksui chi rā chieina ringluiya. Thikahaibing chi manglāwui khaksui chi rākha ringkahai. Genesis 2 chilila mi kasem atam tharan chili Varivarana awui khaksui chi sangmi. Khaksui hili ithumwui manglā mirin pangshap hi leida khaleina. Jishu Khristawui sākhangathabing, shitkasang shimānkahaibing, ning thengkahaibing chili Jishu Khrista a mashārālakha awui manglāwui khaksui chi mi. Thikahaibing chi ringlui ngasaka kajina. Shimānkahaibing chili phālaga samphang ngasaka. Kala hili ana hānga, nathumna pheomeikha pheomeikahaina, nathumna mapheomeikha mapheokhamei jida. Hiwui tui hi ithum phap matangwui phungmara. Pheomi kashap hi Varivara manga, sākhangathabingwui pangshap maningmana. Jishuna kahāng pava, pheokhami hi akatang maleila pheomilu kajina. Nathumna pheomeikha pheomihaira, nathumna mapheomeikha mapheomana kajiwui kakhalat pava, ina nathumna mahāngphatranglakha ina pheomikahai thāda, nathumnala mi khangateili mahāngphatsālala pheomilu kajina. Pheokhami hiya limit maleimana, mangavāmana kajina. Chieina pheokhami hiliya mapheomimara kaji maleilu kajina. Nathumna mapheomeikha mapheomimara kajiwui chi, chipa chi misunderstand masāpaimara. Kaji pava pheokhami mapheomi hiya mikumo ithumwui tungli khalei maningmana, Varivarawui tungli khaleina. Chieina Varivarana hāngda khalei pa hiya, pheokhami hi katang mavailākla, na china ngarāli mikumo saikorali pheomilu da leida khaleina. Ithumwui WhatsApp kasāli marākha khalei ithumna yur khangatei zat khangateili chakshilāk eina hāngda khalei kasā hi ithum ningsāphalungra. Vareshi akha sāda ithumli kashi kasā atam tharan chili pheokhami hi leiphalungra. Shimkhurli preigaharniwui lungli akhana yonhaira kaji mahāngranglakhala pheokhami hi leiphalungra. Ngasotnaowui maraklila akhana i yonhaira kaji mahāngranglakha ithum pheokhami hi leishiphalungra. Jishuna athumli kharā atam tharan chili chithang chi Thomas maleisāmana. Thomaswui kasakpava a hi ningmonga. Jishuli i amik eina matheirangngai tangda i mashitsangmara da hānga. Ningkhamong hi machakshimana. Ithum katonga atam akhali Varivarali, Varivarawui themsak pangshapli ningkhamong hi lei. Chithāhaokida ithumwui shitkasang hi shimānhaira kaji maningmana. Thomas hila ningmong chieina awui shitkasang chi samphanglui jina wo. Ana maningmongsāsi chiakha, awui shitkasangla maleisāmara. Chieina ningkhamong hi, Varivarali ithum rākali ningkhamong hi pera maleimana. Ithumwui ningkhamong chieina, ithumna ngachee chieina, ithumna phap matā chieina, Varivara a mashārālaga ithumwui ningkhamong hi mashungngasak china. Chieina Vareshi kaikhana i theichaowa, iwuili ningkhamong maleimana, i phap tāchaowa kaji kasā hi chithāda hāngakha ithumna ningmongpai china. Ithumwui Vareshi rinliya, ithum struggle kasā hi khangachāna. Ningkhamong hi khangachāna. Thomasna ningmonglaga Varivarali shitsangthuihaowa. Maningmongsāsi chiakha a shitkasang maleisāmara. Chieina ithumwui mirinlila ningkhamong leiakha ning mateolu. Nawui ningkhamong chi singlaga khuilaga Varivarana nawui shitkasang hi semkāmipaida khaleina. Varivarana Jishu Khristana Thomasli rālaga awui khamā chi chitheiya. Ringluikahai Varivara hi awui khamā hi leikho. Awui khamā mathengrange wo. Varivara eina tangda khamā zākha, awui sākhangatha ali athishurda khaleibing ithum kasāda mazākida. Varivarali machut kakhui hi, Jishu Khristali Thomasna machut kakhui hi, awui khamā thei chieina machut kakhui dala. Ithumwui Varivara hi Superman mathāmana. Pinglāka panglāka kaji mathāmana. Awui khamā leilaga ithumli rāsamkaphangana. Awui khamā chieina nawui khamā, iwui khamā chi raimida khaleina. Thomasna awui khamā chi theilaga Jishu Khristali, iwui Proho, iwui Vare da hānga. Tui kahāng hi pailāk majimana. Kajiva chi atam tharan chili Romewui awunga Caesar mangli Proho da kahona. Chieina Thomasna Jishuli iwui Proho, iwui Vare kaho hiya, iwui mirinli awunga hi Caesar la maningluimana, pangshapla maningluimana, paisānala maningluimana, kha Jishuna manga da kahāngna. Iwui Proho, iwui Vare kaho kaji hi kapai tui maningmana. Thomasnava theilaga shitsanga. Chila phāi. I theika, i shitsangka. Chila phāi, pheram leimana. Kha ithumva khipā Jishu Khristali theira da Thomas thāda matheiranga. Matheila shitsanga. Hili phākhamei maleiluimana. Thomas pava theilaga shitsanga. Jishuna chilila somi. Kha langmeida sokhami pava ithumna matheila shitkasangpa chi, chili malangluimana. Thomasna awui amik eina theilaga shitkasangna. Ithumna shitkasang hi amik eina matheimana kha shitsanga. Mikumo ithum hi amik eina yanglaga chānsāda, arui amik eina yanglaga ina Ojā Fairy ishiwui deacon hi church li kāda leida. Oh, shitsanga, church kāda lei shitsanga. Ojā Yuikanna ishiwui projector hi kapmida lei chi, ana kapmihaokida amik eina theilaga i shitsanga. Chikathā chiya fact, thangthangli shokda khalei chi amik eina theilaga shitkasangna chang. Kha hili henkhamei akha lei. Khamashung chiya amik eina matheimana. Nawui wuklungwui mik eina yangki kajina wo. Nawui mik eina matheimana khamashung chiya. Nawui wuklungwui mik eina yanglaga kathei chiya, khamashung chiya, kathei chiya, chili malangluimana. Ithumna arui Jishu Khristali shitsangda khalei, amik eina theilaga shitkasang maningmana. Kha ithumwui wuklungwui mik eina yanglaga shitsangda khaleina. Hili langda khalei maleimana. Johnwui akhum 9 chili, pharāthā thang eina mik ngapeolaga pharātāpa chi, mik khangapeopa china Jishuli theiya, khipākhala kaji. Kha ali ngasozatda khaleiya Jihudiwui kathānabing kala yaruibing chi Jishuli amik eina theilala Jishu khipākhala chi matheimana. Jishuna ningkachāngpava, amik eina theilaga shitkasang chila phāi. Kha henkhameipava, nawui iwui wuklung eina yanglaga mashun kathei chi ningkachāngna. Ithumwui wuklung eina yangakha mashun chi thei. Mashun chi theiakha ithum ningkhān samphangra. Ningkhān hiya Varivarāmangna mikashapna, lemmetna. Arui atam hilila, ithumwui mangāli rālaga Jishuna Manglā Katharawui khaksui khuilu da ithumli khaksuida khaleina. Varivarāwui khaksui hili mirin leiya, mashun leiya, manglā leiya. Khaksuida khalei hi khuilu, sokhami ngasāranu. Amen.